Ёртасян керкалӧн жыръяс ӧти лун кежлӧ лоины Коми-Перымса культура шӧринӧн. Сыктывкарӧ Кудымкарысь воис быдса культурнӧй десант. Быд кӧсйысь вермис видлыны вышивайтчыны, набойка технология отсӧгӧн дасьтыны серпасъяс да кыны вӧнь. Со тані мастер-класс сетӧ Надежда Шипицына. Сійӧ велӧдӧ том нывъясӧс кыны вӧньяс важ коми-перымса да неважӧн мӧвпыштӧм артмӧм-сӧвмӧм станокъяс вылын. Ачыс ань вель дыр велӧдчӧма быд ногыс кысьыны. Поясоккес нин вдиссьӧны кыдз обереггес. Потом кервыйсӧ кыдз свадебнӧйӧсь. Вот, если нывка женихсаяс петӧ, сійӧ обязательно должна вӧлі кыйны поясок свадебнӧй. Миян сійӧ желаниеыс вӧлі кыйсьыны уже учӧтсянь. И вот ӧні, вот мыйла ме сійӧ вот это кера, ми хотим, чтобы эта техника кольччис, потому что сійӧ техникасӧ уже сійӧ вунӧтчӧны. То есть уже том йӧзыс уже сійӧ оз нин тӧдӧ, кыдз баббезнымӧс миян кыйвисӧ паськӧмсӧ ас выныс. Ми мыччам полностью обработка льна. То есть лёнсӧ ми кыдз кӧдзамӧ, невна кӧдзыштамӧ, убирайтамӧ, сунисӧ сэтысь керамӧ. И вӧлись пондӧтчамӧ кыйны паськӧм. Вот миян кӧда вот паськӧмыс миян вот лун. Сійӧ ещӧ бабӧвӧн миян дӧраыс. Я студентка педагогического колледжа второго курса. Нас отправили сюда подобраться опыта и провести у себя на кружках творчества. Мы сегодня посмотрели, как плести пояса на руках и на, как это сказать, элементах станка, грубо говоря. Эти технологии были ранее неизвестны. Очень даже интересно было узнать это сегодня. Медся ыджыд черӧд артмис гырнич вӧчан станок гӧгӧр. Ставныс кӧсйисны видлыны вӧчны сёй дозмук. Мастер абу чайтӧма, мый сымында окотитысь лоӧ. Час джынйӧн со артмис нин витӧд гырнич. Тӧдікӧ пӧ, шуӧ мастер, унджык сёйсӧ босьті. Главное вообще не спешить. Даже если профессионал он, если поспешит, всё насмарку пойдёт. Гырничьяс, пемӧсъяс да лэбачьяс — тайӧ мичлунсӧ Иван Конюков вӧчӧ кокниа. Шуӧ, медся сьӧкыд да дыр чужӧ мӧвпыс. Ачыс том морт гырнич вӧчан станок бергӧдлӧ вит арӧссянь нин. Батьыс велӧдіс. Вот эмӧсь, да, вот именно коми-пермяцкӧй элементъяс, эмӧсь пермскӧй зверинаыс, вот это охотничий календарь коми, пермскӧй звериный стиль. В общем, сэтшӧм симбиоз, мыйкӧ кошшан общее, используя не один источник материала. Мы вот сійӧ узнавали, что... Да, но сійӧ важнӧй тор, но вот если видзӧтны сійӧ направлениесӧ, кыдӧн ми уджалам, сэтӧн оз ков кыдз бӧрйыны чеччӧвтны традицияэзісь. Ассьыд пыдӧс пондан керны, сійӧ основаыс сылӧн абу. Папа менам, сійӧ тоже керамист, сійӧ уджалӧ пыр, не переставая. Сійӧ сэтшӧм морт, сійӧ пыр. А менам вот сійӧ сідз, та вот ме босьта пару месяцев кыдз выдам, и потом меным колӧ шоччисьны, меным колӧ идеи набрать, мыйкӧ переосмыслить, видзӧтны, мый меам эз пет, мый петіс, и вот сідз ме уджала. Тайӧ площадка вылын гижысь мастеръяс, кывбуралысь да прозаикъяс, Перым да Коми войтыр. Гӧсьтъяслӧн творчествоӧн республикаса олысьяс удитісны нин тӧдмасьны. «Войвыв кодзув» журналлӧн февральса номер вӧлі сиӧма буретш коми-перымса литературалы. Йӧзӧдӧм авторъяс пиысь Василий Кольчурин. Сійӧ аслас регионын дзик ӧтнас гижӧ серамбана жанрын. Сылӧн шмоньяс бурджык лыддьыны сӧмын перым кыв вылын. Гижысь шуӧ, роч вылӧ вуджӧдігӧн вошӧ кывлӧн мичлуныс. Ме думайта, вуджӧтны позьӧ, но это басӧксӧ мыччавны миян кывлысь, но роч кыв вылас уже оз туй, мый бы эн висьтав. Мый бы эн висьтав. Или ме эм ошибайтча, значит, гортын, что давай пӧ мукӧд пӧсясӧ гижтӧ рочӧн. Ме ачым и рочӧн мукӧдсӧ гижи, да вот комиӧн гижа и рочӧн. И ме ачым кольчча недовольнӧйӧн. Сідз кыдз, вот это басӧк ладорсӧ, вот небыдсӧ, вот, но сэтшӧмӧсь выражение, сэтшӧмӧсь фразеологическӧй обороттӧ, значит, сэтшӧм изюминка кыввез вуджӧтны оз позь. Перым кытшса гӧсьтъяс юксисны асланыс вермӧмъясӧн. Елена Коньшина висьталіс, мый пермякъяс удитісны йӧзӧдны бӧръя кадӧ да мый вылын талун уджалӧны. Татшӧм чукӧртчӧмъяс бӧрас гӧгӧрвоан, мый ми ӧти йӧз, ӧти народ, шуны кӧ рочӧн, да, коми йӧз. Ӧтувъялуныс кутіс тӧдчыны, ёнджыка, да, и коми-пермяккез, всё равно шуам тадзи пока, да, Вот найӧ ёна кутісны пырӧдчыны литературнӧй олӧмас, Россияса олӧмӧ, Союзса олӧмӧ, ветлӧны конгрессъяс вылӧ да. И сэні нин кыдз бы петкӧдчис морт Лена Коньшина, коді, бара шуны, рочӧн паровозалӧ, да, то есть сійӧ кыскӧ ас вылас ставсӧ. И газетлӧн кутшӧмкӧ удж, и гижысьяскӧд тоже, да. И зэв бур, мый коми, миян ыджыд гижысьяслӧн войтырыс тшӧтш отсасьӧ налы петкӧдчыны ещӧ ёнджыка, тоже йӧзӧдчыны, гашкӧ, да. А то артмис сідзи, мый дзоляник войтырыс, да, коми-пермякъяс отсӧгӧн артмис возвеченӧ миян коми-пермяцкӧй книга. Унажыкыс менам кывбуррез йитӧмӧсь асланым чужан горткӧд, природа, басӧкыс вӧр-валӧн, радейтӧм, керку, асланым отир. Ме этшӧм пантасьӧммесьыс пыр босьта ас пондасьӧм ӧддьӧн и ӧддьӧн уна. Меным интереснӧ, кыдз уджалӧны менам коллегаэз, кыдз нія гижӧны, кутшӧм нылӧн проблематика. Этӧ ме быдӧс босьта, и сы бӧрын кӧр пондӧтча гижнытӧ одзлань, эта меным пригождайтчӧ. Ме думайта, этшӧм пантасьӧммесӧ колӧ чулӧтны частожык. А со тайӧ площадкасӧ бокӧ некыдз он коль. Тані гӧсьтъяс петкӧдлісны традиционнӧй сёян-юан. Уна тор на пиысь позьӧ аддзывны и коми зыряналӧн пызан вылын. Шуам, мырпом, ельдӧг да сола чери. Ми талун вайим нёль блюдо, но дасьті ме водзджык вот тайӧ яйсӧ, яйсӧ колӧ водзджык дасьтыны, сійӧ вялитӧм, сійӧ вит лун колӧ готовить, дасьтыны, колӧ сола ва пиын видзыштны, сэсся перечалыштны, сэсся ӧшӧдны, кочны, вялитны шоныдінын, мед тӧла вӧлі. Вот, сэсся сійӧ вялитчӧ лун витӧдз кымын, сэсся, но и вундалны поснидика, вӧсни да вундалны, а капустасӧ, сійӧ вот ыджыд пӧртъясын важӧн пулӧны вӧлі тай. Ми сійӧ паркын быд ар вӧчам татшӧм пуӧм капустасӧ комиӧн. Сэтӧртӧ содтан, укроптӧ содтан, сэтчӧ анис. Что это ты, хитрая лиса, украла? Ничего не украла. Медся посни войтырлы Коми-Перым кытшса Максим Горький нима драма театрын ворсысьяс вайӧмаӧсь «Ошлӧн пестунья мойд». Ну, челядьсӧ ми татчӧ вайӧдам уже не первый раз, да, вот, не медводдзаысь нин. Талун ми видзӧдім мойд «Ошлӧн пестунья». Челядьлы, конечно, кажитчис. Велӧдам хоть ӧти во на тайӧ коми кывсӧ ми, но ставыс налы вӧлі гӧгӧрвоана, став геройяссӧ найӧ шулалісны комиӧн. А со тані зонпосньӧс Валентина Петухова велӧдӧ вӧчны сюмӧдысь видзӧг. Мастер том войтырӧс тӧдмӧдӧма коми-перым легендаяскӧд да налӧн геройяскӧд. Коми-перым образъяс пырисны со тайӧ сюмӧдысь вӧчӧмторъясӧ. Тайӧ Валентина Петуховалӧн коллекцияысь сӧмын неыджыд юкӧн. 22 во нин мастер вӧчӧ шедевръяс сюмӧдысь. Талун ме вокті вайи ассьым выставкаӧс, кӧда менам шусьӧ «Мистика от коми-пермяков». И вокті ещӧ мастер-классӧн. Мастер-классас ме мычча как раз старинная технология нанесения рисуноксӧ, кыдз банвас наносили раньше, но уже сейчас современными технологиями. Быдӧнныслӧн бура ӧдйӧн петіс, и быдӧнныс выглянитчис, ӧдйӧн уджалісӧ бура, ӧдйӧн любознательнӧйӧсь, ӧдйӧн уна юасисӧ, уна тӧдісӧ, наверно, ме ӧдйӧн рада, что нія глянитчис. Да, нія асьныс вӧчӧдісӧ оберег, кытӧн как раз изображено вӧлі коми-пермяцкӧй миян орнамент, кӧда не только вот читаемӧй сійӧ и кыдз оберег, а каждӧй символыслӧн имеет кутшӧмкӧ значение. Шонді вӧлі изображён, кӧда каждӧй лучикыс сійӧ кыдз бы оберегает, считается, мортсӧ, и сійӧ вот и женскӧй, и мужскӧй оберег. Медводдзаыс татшӧм лунъяссӧ нуӧдам миян республикаын. Коми-пермякъяскӧд ми сёрнитчим нин воддза вонас. И вот, и таво миян март 3-ӧд лунӧ вот артмис татшӧм лунъяс, и локтісны 14 организацияысь, Кудымкарысь, и Пермысь, и Пермскӧй крайысь, да, локтісны. Локтісны мастеръяс, шуам, киподтуя мастеръяс, зэв нималана гижысьяс, и нималана мастеръяс, этнодизайнеръяс. Миян республикаысь локтіс локтісны, быд районысь, быд карысь локтісны, кодъяс уджалӧны тайӧ коми культурасӧ паськӧдӧмын, да, локтісны миян коми культура шӧринын уджалысьяс. И ӧні жӧ мунӧ гӧгрӧс пызан, кӧні сёрнитчӧны, кыдзи водзӧ вылӧ, шуам, водзӧ вылӧ уджавны, водзӧ вылӧ мед сӧвмас да кыпалас миян коми кыв, коми-перм кыв, коми миян коми кыв. Мед водзӧ вылӧ, и мед йитӧдъяс топыдджыка лоасны, и мед вот найӧ волісны, а мӧд во, гашкӧ, ми на дорӧ ветлам. Рытнас этнодизайнеръяс петкӧдлісны ассьыныс коллекцияяс. Найӧ кӧсйисны висьтавны, кужӧмӧн кӧ пыртны талунъя паськӧм платтьӧясӧ важ элементъяс, найӧ выль нога воссясны талунъя модаын. Колӧ тӧдчӧдны, коми-перым культуралы сиӧм лун нӧшта ӧтчыд петкӧдліс: зыряна коми да перымса комияс ӧткодьӧсь да матынӧсь уна торйӧн, а абу сӧмын кывйӧн да кухняӧн.